เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเราเล่าไปแล้วนะครับว่าไอ้ภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยมันจะกระทบในแง่ของตัวเซกเตอร์ต่างๆยังไงนะครับในลำดับถัดไปนะครับก็ผมอาจจะขออนุญาตเริ่มต้นด้วย Industrial ก่อนนะครับที่จะให้เข้าใจภาพง่ายๆว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอันนี้ผมเอาตัว FDI มาให้ดูนะครับเราก็จะเห็นว่าจริงๆถ้าเกิดเราย้อนหลังไปนะครับสัก4ปีที่แล้วนะครับในปี2020นะครับเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว FDI เนี่ยเติบโตที่ประมาณสัก69นะครับหรือ 70% นะครับ2021นะครับจำนวนโปรเจกต์นะครับเพิ่มขึ้นนะครับมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ2022นะครับถึงแม้ว่าการเติบโตในสัดส่วนจะลดลงเป็น 52% ก็จริงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมูลค่าในแง่ของ valuation เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็น 600,000 กว่าล้านนะครับแล้วใน Q3 ล่าสุดนะครับเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว number of project ที่มีการขอ FDI เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 1,600 กว่าโปรเจกต์นะครับแต่ว่ามูลค่าเนี่ยสักประมาณสัก 530,000 ล้านซึ่งเราเชื่อว่าจบไตรมาส 4เนี่ยก็น่าจะไม่น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับจริงๆเรามองว่าในปีนี้นะครับเราก็คิดว่าตัวการเติบโตนะครับในแง่ของ growth FDI เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เติบโตมากกว่าปีที่แล้วแต่ว่าเชื่อว่าในแง่มูลค่าและก็โครงการเนี่ยก็น่าจะไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วเช่นกันนะครับทีนี้ผมเอามาให้ดูว่ามันกระทบยังไงบ้างนะครับโดยปกตินะครับในแง่ของการขออนุญาต FDI เนี่ยมันก็จะใช้เวลาสักประมาณปีถึง2ปีนะครับที่จะเริ่มกระทบในภาคของ manufacturing sector จริงๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูในแง่ของจำนวนตัวเลขนะครับเราก็จะเห็นว่า supply เนี่ยมีสักประมาณ 100,000 เกือบ 80,000 กว่าไร่นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับในแง่ของตัว cumulative land sale เนี่ยสักประมาณ 83% นะครับราคาขายเฉลี่ยนะครับก็สักประมาณ 6.1 ล้านนะครับก็ต้องบอกว่าตลาดเติบโตขึ้นในแง่ supply และก็ demand นะครับในส่วนของ industrial นะครับอันนี้ก็เอาย้อนมาให้ดูนะครับในแง่ของออกเลทนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วโควิดเองเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกับทุกเซกเตอร์แต่ว่าก็ต้องบอกว่า industrial เป็นเซกเตอร์ที่ค่อนข้างโตได้ถึงแม้จะมีโควิดเกิดขึ้นนะครับก็เรียกง่ายว่าเป็นเซกเตอร์เดียวที่ยังโตอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแต่เรามองว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะต้องไปพึ่งพิงในเรื่องของตัวอีโคโนมีที่เป็นเรื่องของส่งออกนะครับแล้วก็แฟกเตอร์ต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็เชื่อว่ายังไงปีนี้เนี่ยตัว industrial ก็น่าจะยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องแต่อาจจะ slow growth หน่อยนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าแล้วส่วนใหญ่นะครับในแง่ของตัว industrial เนี่ยมันไปโตอยู่ตรงไหนนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะไปตกที่ EEC นะครับระยองชลบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับเป็น destination หลักในการขยายธุรกิจนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นภูมิภาคนะครับที่เป็นทางตอนเหนือกรุงเทพอย่างเช่นอยุธยานะครับปทุมธานีนะครับซึ่งแนวโน้มนะครับใน2จังหวัดนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มกลายเป็นที่อยู่อาศัยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวการเติบโตในแง่ของ industrial เนี่ยมันก็อาจจะถูก move further away ออกไปนะครับหรือว่ามีการย้ายฐานการผลิตหลักๆกลับมาที่ EEC นะครับอันนี้ก็เอาตัวเลขมาให้ดูเพิ่มเติมอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรามองในแง่ของตัว destination หลักๆในส่วน industrial นะครับเราก็จะเห็นว่าก็เติบโตทุกพื้นที่นะครับในแง่ eastern seaboard นะครับในแง่ central นะครับก็โตเฉลี่ยประมาณสัก 1% กว่าๆนะครับถามว่าที่ไหนนะครับที่เป็นทำเลที่ฮอตนะครับก็ต้องกลับไปดูนะครับก็แน่นอนในโซน EEC ระยองก็มาเป็นอันดับ1นะครับ 3,600 กว่าไร่นะครับชลบุรี 2,300 ไร่นะครับแล้วก็ฉะเชิงเทราสักประมาณ400 กว่าไร่นะครับก็ต้องบอกว่าแรงขับเคลื่อนหลักก็คงจะเป็นเรื่องของEV นะครับโรงงานที่ตั้งเพิ่มขึ้นนะครับส่วนกรุงเทพเองเนี่ยนะครับก็มีการเติบโตเช่นกันนะครับแต่เป็นลักษณะการเติบโตในแง่ของการขนส่งที่เป็นลักษณะ third party logistics นะครับก็จะเติบโตตามตัว e-commerce นะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับโอเคครับก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่สรุปให้ดูว่าในปีที่ผ่านมานะครับภาพรวมในแง่ industrial เป็นยังไงนะครับถัดไปนะครับเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเรียนเชิญทางคุณมาคัสนะครับขึ้นมาอธิบายเรื่องของ Key Challenge Opportunity ในปีนี้นะครับผมครับขอเสียงปรบมือด้วยครับในเซสชันนี้นะครับก็เราก็เริ่มด้วยเรื่องที่เบาๆก่อนนะครับในแง่ industrial นะครับก็วันนี้เนี่ยนะครับเราก็อยากจะสอบถามทางคุณมาคัสนะครับว่าในแง่ของตัว industrial หรือว่า manufacturing เองเนี่ยนะครับเขามองว่า opportunity ของปี 2024 คืออะไรนะครับ Key Challenge จริงๆในปี 2024 ของตัว industrial คืออะไรบ้างนะครับผม
Yes, good morning, Marcus. Can you explain us on the opportunities and key challenge on 2024 on the industrial sector? So key opportunities for this year. Well, I mean, last year, first of all, was an incredible year. So historically high levels of land sales, primarily driven from automotive, EV, and related sort of downstream suppliers, as well as electronics and sort of electrical industries. And food as well, also sort of a key factor. So within the manufacturing space, you still have to continue to put your bets on those industries going forward. I think we still haven't seen the last of the investment from China, from Chinese EV manufacturers. There's still more out there. Not only the major manufacturers, but also the downstream suppliers. So those who are making automotive parts specifically for EVs. And I think that in addition to that, so whilst I think that sector is strong and will continue to be strong, I think Thailand will continue to capture that demand. I think one of the other key sectors that we have to look at as well is data centers. Data centers, whilst there was quite a number of applications from that sector last year, we'll start to see those actual investments begin to materialize, and we'll start to see those data centers come out of the ground and start providing those services in Thailand. Thank you, Kun Marcus. And what is the key challenge that the developer need to be careful and beware on the 2024? Well, there's a lot of challenges facing the economy and facing investment globally, right? So whilst there's all sorts of global sort of geopolitics which are, very disruptive and could actually have a negative impact on demand going forward, I think really, the key challenge really is for Thailand, and to continue to create investment policies that are attractive for foreign manufacturers. So I think that for the developers, continue to provide great products at reasonable prices. And we do have to bear in mind that Thailand's no longer a low-cost manufacturing destination. So we're becoming increasingly more of a value add, so we have to really compete on quality and in terms of value added services that are provided, so that we can compete with our regional neighbours for that FDI. Okay, so we still believe that Thailand is better than Vietnam, right? Look, yeah, I have to say that, right? I'm here. No, I think Thailand is no longer competing in the same field, I think, directly. Thailand is no longer a low-cost, labour-intensive manufacturing destination. That's not really where Thailand competes. I think there is somehow a tendency for people to always look towards large volumes of investment. Oh, we need to have the biggest numbers of FDI. I don't think that's the case. Thailand's policies are directed towards specific types of manufacturing, specific types of industries that we want to attract to this country in order to move further up the value chain, providing higher quality of sort of a manufacturing sort of value add to the global supply chain. So I think that Thailand competes well with its neighbours. We need to do more. But I'd say it's not about trying to get the most, it's about getting the right type of investment that Thailand needs. Oh, I see. So maybe the last questions, if you have a chance to suggest to our developers or even the governments, can you give maybe 2 or 3 suggestions that what they should do? Yeah. What I should suggest the government to do? That's a big question, Sam. Yeah. Thank you. I thought this was going to be easy questions today. Yeah. Well, I think that in order to continue to attract investment, we need to look at what investment policies our neighbours have. I think we need to look at our cost of utilities as well. That's a hot topic, I think, as well, and for good reason. A lot of the investment, especially say from data centers, they are very large consumers of power, and the electricity costs in Thailand are not the cheapest. So these factors are certainly areas that Thailand could actually manipulate perhaps in order to try to attract further investment. And maybe I'll just add one more thing to that, just on electricity, and I think that's due to renewables.
and making easing legislation with respect to making access to renewable energy more ubiquitous, easy for manufacturers and data centers to actually tap into that green power. Yes. So I think there is no more questions. Okay, that's good. So thank you very much for the insight from the industrial. Yes, my question is finished, but maybe order is still some more. ค่าไฟผู้ประกอบการอยากเห็นเท่าไหร่ยังไง So wow, very specific questions. So can you tell us that how much it should be? What should No, I can't say that. I think we need to compare with our neighbours. So I think that we need to, when you put ourselves in it from a perspective of a manufacturer, they're going to choose which country they're going to invest in. So they are going to be comparing rates from around the region. So how do we stack up against Vietnam, Malaysia, etc.? Because that's if they're cheaper, that's where they will go. So that's I think would be the answer to that question. เชิญครับ ตัว FDI ที่ดึงเข้ามาเนี่ยรัฐบาลไทยต้องปลดล็อกกฎหมายกฎระเบียบอะไรบ้างเพื่อจะดึงดูด FDI เข้ามาเยอะขึ้น Okay ครับ To attract more FDI, so what the government should do, like maybe deregulate or whatever. So can you suggest on that? Well, first of all, I think Thailand's already doing a pretty good job with respect to attracting foreign direct investment. So 43% increase from last year, I think it was something like that in total. So I think fundamentally, most of the policies are okay. What can we do more? Again, I think, like I said, I don't think it's a race about trying to get as much as possible. It's about trying to get the right types of investors and the types of investors that Thailand wants. So a continuation of these BOI policies and EEC policies that we have that target specific industries and encourage investment from those sectors. I think that's the most important thing. But however, I do think that we could perhaps look at expanding the number of industries that are able to qualify for some of those investments. Okay, thank you. ขอถามเรื่องค่าไฟนิดนึง ครั ค่ะ บ ถ้าบอกว่าค่าไฟเราเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านแล้วเราแพงถ้าในความเสถียรภาพซึ่งไทยมีกว่าของเราเนี่ยดับเนี่ยไม่เกิน4วินาทีต้องติดแล้วกับค่าไฟเพื่อนบ้านที่ไม่มีเสถียรภาพต้องดึงไฟจากเมืองต่างๆมาใช้เนี่ยอันนี้เปรียบเทียบได้ไหมคะ Okay. ไทยโพสต์ค่ะไทยโพสต์ Okay ครับผม So yes, the question is like if you have to comparing about the electricity stabilities, comparing to the cost of the electricity, which one is more competitive if we compare to Vietnam example? Yeah, I mean, Thailand does a very good job with overall sort of electricity stability. So from that perspective, I think, Thailand's actually in a pretty good position. Overall, sort of, brownout rates and those sorts of things in Thailand are very good. So we do well there. So I think from that perspective, we can look at Thailand favorably, for sure. Okay, thank you. มีครับผม สอบถามครับในรีพอร์ตเนี่ยไม่พูดถึงตัวแลนด์บิดเลยนะครับ โอเค อันนี้ประเมินแลนด์บิดของรัฐบาลเป็นยังไงบ้างครับมันเป็นไม่ได้ขนาดไหน โอเคครับ โอเคครับ so yes the question is about land bridge yes so how do you think about that is that really create our competitiveness well I think that if there's something about this so there are obvious benefits so the reduced time for shipping I think is certainly very attractive. I think it could certainly help to attract foreign direct investment, but there are, of course, lots of considerations that have to be taken into account. I do think that purely from an investment perspective and from manufacturing perspective, being able to provide a shorter route for cargo to Europe from China would actually be a strategically good thing for Thailand. I do think it will help to attract foreign direct investment, but that has to come with a lot of caveats. There's a lot of other things that we have to consider about that, especially we're looking at, say, the ecological impact on creating a land bridge. There's a lot of work that has to go into the ports. There's a substantial amount of investment. So yeah, I think yes, it could, but
I think we would like to see that done very responsibly.